Уезӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гуккаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Фидӕны дӕсныйад скъолайы равзарын ӕмӕ йыл ахуыр кӕнын райдайын. Уыимӕ фӕлварӕнтӕм хи бацӕттӕ кӕнын Алагиры байгом кодтой IT-куб. Цавӕр гӕнӕнтӕ дзы ис скъоладзаутӕн, уый радзурдзыстӕм. Иннӕ скъолаты дӕр, стӕй колледжты дӕр, институтты дӕр ацы куыст кӕнынц. Ӕмӕ ма бирӕты фӕнды, ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдонмӕ дӕр бацӕудзыстӕм ӕмӕ мын ахӕм урочытӕ сын сараздзыстӕм. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын алывӕрсыг ӕххуыс кӕнын республикӕйы цӕрджытӕ дарддӕр быйынц сусӕггӕнӕн хызтӕ. Ӕрыгон патриот Дзӕуджыхъӕуккаг дӕсаздзыд Алыккаты Михаил йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынӕн цы ӕхца ӕмбырд кодта, уыдон радта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕххуысӕн. Чысыл хӕрзгӕнӕджы тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Сергей Меняйло фембӕлд Комсомольскӕйы хъӕуы сӕргълӕууӕг муниципалон разамынды кадрты резервы паддзахадон программӕ «Школа мэров-ы» рауагъдон Аулохты Валериимӕ. Регионы разамонӕгӕн радзырдта, цы ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад райста, уый тыххӕй. Школа мэров-ы райрӕзтыл бакуыстой Владимир Путины хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Ахуырты размӕ кандидаттӕ ацыдысты ӕвзарӕн фӕлварӕнтӕ. Исыны домӕнты хсӕн разамонӕджы бынаты стаж, районы территорийыл куыст, профессионалон цӕттӕдзинад. Курс цыд аст мӕйы. Архайджытӕ бабӕрӕг кодтой бӕстӕйы алы регионтӕ, базонгӕ сты хуыздӕр практикӕтимӕ ӕмӕ бакуыстой разамынды авторон хъӕппӕристыл. Уыдон фӕстӕдӕр равдыстой кӕронбӕттӕны презентацийы. Цӕгат Ирыстоны линимӕ рацыдысты ног автобустӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Фӕндзай авд Симаз сты муниципалитетты хсӕн маршруттӕн. Ацы аз сӕ самал кодтой ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгтӕ национ проектмӕ гӕсгӕ. Автопарк кӕй фӕфылдӕр ис, уый фӕрцы уӕлӕмхасӕн транспорт радих кӕнын къухы бафтыд ӕппӕты домаг рейсытӕм Алагир, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕн-Дзӕуджыхъӕу. Афтӕмӕй автобусты хсӕн цыд фӕкъаддӕр 15 дыууын минутӕй фондз-авды онг. Сентябрӕй рейсытӕ кӕнын райдыдтой Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕм, кӕцытӕ сӕйраг горӕт сбӕтдзысты Дигора ӕмӕ Цыколаимӕ. Ныртӕккӕ сын специалисттӕ иртасынц сӕ пайдадзинад. Сӕргълӕууӕг бабар кодта ӕппыныдзух кӕсын ӕхсӕнадон транспорты цыдмӕ ӕмӕ гуырахстмӕ. Лӕггӕдтимӕ баст фарстатӕ куы фӕзына, уӕд та сӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй иуварс кӕнын. Парти Иугонд Уӕрӕсейы райдианы хайӕдты советы ӕмбырд ацыд Мӕскуыйы. Амыдтой йӕ партийы сӕрдар Дмитрий Медведев ӕмӕ Генералон советы секретары хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Владимир Якушев. Ныхас цыд кадрон резерв саразыныл, ахсджиаг ӕхсӕнадон проектты конкурсы райрӕзтыл ӕмӕ ӕндӕр вазыгджын фарстатыл. Сӕйраг хӕс организацийы ахадындзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Мадзалы архайдтой профилон специалисттӕ бӕстӕйы алы регионтӕй. Нӕ республикӕйы минӕвар уыд Хадзиты Тимур. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй райдиан хайӕдтӕ сты адӕмы хицауадимӕ иугӕнӕг ахсджиаг фӕрӕз. Мероприятие было проведено с целью показать, насколько, важно, насколько важны первичные отделения. Все секретари были поделены на команды, шесть столов. Каждым, каждой команде дали тему. И мы собрались как команда, начали работать над этой темой, разбирать ее. Вице-премьер Атараты Георгий разамындӕй арӕзт ӕрцыд инфраструктура для жизни нацпроекты республикӕйы архайды фӕдыл сӕрмагонд ӕмбырд баиу кӕндзӕн хӕдзӕртты, фӕндӕгты, социалон объектты арӕзтад, коммуналон хызты ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты рацарӕзт. Нацпроекты райрӕзты хъомысӕн ис 15 бӕрӕггӕнӕны. Алкӕмӕ гӕсгӕ дӕр 2030 азмӕ Уӕрӕсейы 2000 цӕрӕн пункты хъӕуы сырӕзын 30% онг. Цӕгат Ирыстоны хыгъды Дзӕуджыхъӕу, Беслӕн, Ӕрыдон, Дигора, Мӕздӕг, Цыкола, Елхот, Мызур ӕмӕ заводы поселок. Атараты Георгий бабар кодта дзуапдӕттӕг уӕнгты снысан кӕнын. Уыдон дыууӕ къуыримӕ баххӕст кӕндзысты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ сараздзысты инфраструктурӕйы инвентаризаци. Основным федеральным проектом, я считаю, в рамках этого нацпроекта является развитие инфраструктуры в населенных пунктах. Определяется 2000 населенных пунктов по всей России. Мы сегодня от республики подали 10 населенных пунктов. Это будут, так сказать, опорные точки развития. Районы должны разработать с министерствами и ведомствами программы развития этих населенных пунктов. И когда мы сформируем эти программы, от этих программ мы будем уже формировать и наши заявки по нацпроектам в федеральные органы власти. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты райдыдта ӕстӕм ӕппӕтадӕмон историон скъола. Ацы аз дзы архайынц 150 студенты Уӕрӕсе, Германи, Польшӕ, Литва, Монголи, Афганистан, Молдова ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Снысан кодтой парахат программӕ, тематикон тректӕ, лекцитӕ, тымбыл стъолы уӕлхъус фембӕлдтытӕ, дӕсныйады ӕвдисӕн ахуыртӕ, экскурситӕ ӕмӕ конкурстӕ проектты хсӕн. Студентты фылдӕр базонгӕ кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты историимӕ, Уӕрӕсейы Хуссар хайы интеграцион хъуыддӕгты тыххӕй информаци, нӕ бӕстӕйы сфӕлдыстад ӕмӕ культурӕйы тыххӕй. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ сӕйраг хӕс у иртасӕн компетенцитӕ саразын, нӕ паддзахадӕн ахсджиаг цы цаутӕ сты, уыдоны тыххӕй ӕмбарынад парахатдӕр кӕнын, гуманитарон наукӕты райрӕзтыл бакусын. И сегодня, говоря о развитии, о прогрессе, мы не говорим только о создании материальных благ, мы говорим о передаче исторического опыта, того опыта, который помогал многим-многим поколениям наших старших развивать нашу великую страну и регионы Российской Федерации. Вот это крепкое историческое и политическое сознание является залогом нашего сегодняшнего благополучия. IT здӕхт дунейы ӕппӕты парахатдӕр у. Скъолайы рауагъдонтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттынӕн арӕх равзарынц информатикӕ ӕмӕ профилон математикӕ. Бӕрзонд мызд, дунейы алы къуымтӕй кусыны фадат разӕнгард кӕнынц фӕсивӕды ацы къабазмӕ. Рагагъоммӕ цӕттӕдзинады тыххӕй республикӕйы арӕзт цӕуынц рӕзты тӕлмытӕ ӕмӕ ӕндӕр нырыккон фӕзтӕ. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы абон байгом кодтой IT-куб, фыццаг урокӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Я вам уже задавал этот вопрос, опять же задам. Чего тут не хватает главное? Колес. Колес, да. Ну, их добавим просто. И датчиков. Кълӕсты нырыккон кусӕнгӕрзтӕ нырма ӕрӕджы сӕвӕрдтой, сывӕллӕттӕ сӕ ӕххӕстӕй гом дӕр нӕ бакодтой, фӕлӕ фыццаг робот сӕмбырд кӕнынмӕ уайтагъд ацӕттӕ сты. Бирӕ хъуыдытӕ сӕм ис, ныр та ма сын фӕзынд ӕппӕт гӕнӕнтӕ, цӕмӕй сӕ царды рауадзой. IT-куб баиу кодта ӕппӕты хъӕугӕ здӕхтытӕ. Рад и очень удивлен тому, что в нашу школу действительно завезли очень дорогое оборудование. Даже просто компьютеры уже достаточно дорогие. На первом занятии мы изучали уже, что такое VR, для чего оно нужно и чем оно очень полезно. Собираюсь заниматься компьютерными играми, так что да, есть уже некоторые идеи, заготовки насчет того, что придумать нового для своих игр и как это вообще будет работать. IT-кубы ис ӕхсӕз алыхуызон ӕздӕхты: системон администрировани, мобилон бакуыстуат, уӕлӕфтуанты кӕнынад, программировани, алгоритмикӕ ӕмӕ логикӕйы бындуртӕ, робототехникӕ. Алагиры, Ӕрыдоны ӕмӕ Дыгуры районты фӕсивӕдӕн сӕ бон у дыууӕ къорды равзарын ӕмӕ ахуырты ацӕуын фыццӕгӕмӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ. Осуществляется профориентационный Сывӕллӕттимӕ архайд цӕуы профориентацион ӕмӕ рухстауыны здӕхтытӕм гӕсгӕ. IT-кубы кусынц ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ. Ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ, се хсӕн студенттӕ дӕр ис. Уыцы иу рӕстӕг ахуыр дӕр кӕнынц ӕмӕ кусгӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй фӕнд кӕнынц 1500 ахуырдзауы райсын. Уыдон архайдзысты конкурстӕ ӕмӕ олимпиадӕты. Сӕхи фӕлвардзысты ног цымыдисаг фӕзилӕнты. Алагиры дыккӕгӕм скъолайы IT-куб байгом кодтой национ проект ахуырадмӕ гӕсгӕ. Мы знаем, что политика государства на сегодняшний Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ паддзахад фылдӕр ӕргом здахы техникон дисциплинӕтӕм. IT-куб хорз ӕххуыс у. Къабазы райрӕзтыл ӕмӕ ахуырадон процессыл бакусынмӕ. Уӕлӕмхасӕн ахуырадыл нымад у, фӕлӕ йӕ авналӕнтӕ цыбыр не сты. Абон ахуырадон системӕ уымӕй хорз у, ӕмӕ йын гӕрӕнтӕ нӕй, алы здӕхтытӕ дӕр кӕрӕдзийы ӕххӕст кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны ис дыууӕ IT-клубы, сӕ иу ныр цалдӕр азы кусы Дзӕуджыхъӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хъомыс стыр у. Ахуырдзаутӕ сӕ проекттӕ ӕнтыстджынӕй ӕвдыстой ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмвӕзадыл. Сӕхи фӕлварынц алыхуызон здӕхтыты. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сын фидӕны дӕсныйад равзарын ӕнцондӕр уыдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны бӕрзонд хӕрзхъӕддзинадимӕ интернетӕй ӕххӕст сты хӕдзӕртты 93%. Ацы азы фыццӕгӕм январы онг бӕрӕггӕнӕнтӕ пресс-конференцийы фӕлгӕты фехъусын кодта нымӕцон райрӕзты комитеты сӕрдар Гахаты Даниил. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ирыстон ис бӕстӕйы нырыккон технологитӕ царды алы къабӕзты чи парахат кӕны, уыцы дыууын раззагдӕр регионты хыгъды. 2030 азмӕ интернет кӕм ис, уыцы хӕдзӕртты нымӕц хъуамӕ фӕфылдӕр уа 97% онг. Ацы бӕрӕггӕнӕн снысан кодтой ӕппӕт Уӕрӕсейӕн дӕр. Иу ахсджиаг фарста та ма сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуысы мадзӕлттӕ. Гахаты Данил куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы куыст ныртӕккӕ цӕуы дзуапдӕттӕг министрад ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ фондимӕ иумӕ. Национ проект Нымӕцон экономикӕйы фӕлгӕты та архайд парахат кӕны, ома гӕнӕнтӕ фӕзынд бӕрзондтехнологон амалхъомадӕн. Хорзырдӕм ахады бӕстӕйы ӕмвӕзадыл дунеон глобалон фӕзуаты ӕмӕ ӕнӕмӕнг цӕрджыты цардыл. Бастдзинад ӕххӕст кӕнынц социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы объектты дӕр. Уыимӕ дӕрддзӕф рӕттӕм дӕр, ӕппӕт хъӕуты скъолатӕм дӕр бахӕццӕ хӕрзхъӕд интернет, уӕдӕ ис горӕты скъолаты, фидӕны та ма интернет фӕзындзӕн федералон фӕндӕгтыл дӕр. Также в рамках этой программы были реализованы сервисы обратной связи населения с государством. Это платформа обратной связи через госуслуги «Решаем вместе». Она уже стала среди нашего населения очень популярной. С 1 января 2024 года эту платформу внесли изменения в закон о порядке рассмотрения обращений граждан и сообщения, которые поступают через эту платформу, тоже приравняли к обращениям граждан. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы фыццаг бонтӕй нӕ республикӕ ӕххуыс кӕны ӕфсӕддонтӕн. Уыдон ныртӕккӕ ӕхсардзинад ӕмӕ удвидар ӕвдисгӕйӕ хӕссынц сӕ зынгӕ бавӕрӕн уӕлахизмӕ, хъахъхъӕнынц Уӕрӕсейы интерестӕ. Тохы бынатмӕ ӕппыныдзух ӕрвитынц гуманитарон уӕз, хъӕугӕ продукттӕ, уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕнӕмӕнг сусӕггӕнӕн хызтӕ. Цӕрджытӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц скъолаты, институтты, училищӕты. Алкӕддӕр сӕ фарсмӕ сты адӕмон фронты уӕнгтӕ дӕр. Как лукошко у корзиночки под ниточкой, на ниточке должна обязательно проходить лента. Ахсджиаг у сӕрмагонд техникӕмӕ гӕсгӕ архайын, афтӕмӕй сусӕггӕнӕн хыз фылдӕр фаг суыдзӕн. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы архайд ӕппӕтӕй ӕнцондӕр ӕмӕ тагъддӕр у. Лыстӕгдзинӕдтӕ куы базонай, уӕд куыст рӕвдздӕр цӕуы. Плетется из вот таких лент. У каждой ленточки дырочка, да, начало мы их будем сплетать друг с другом. Фӕсивӕды архайдмӕ йӕ цӕст дары сӕ разамонӕг Золойты Игорь. Йӕхӕдӕг дӕр гуманитарон ӕххуыс бирӕ хӕттыты аласта не фсӕддонтӕн. Бынаты дӕр-иу баззад, ӕххуыс сын-иу кодта. Уым уӕвгӕйӕ, сгарджытӕ Игорӕн балӕвар кодтой чингуытӕ, цардархайды ӕдасдзинады бындуртӕ. Нӕлгоймаг фӕстӕмӕ куы рыздӕхт, уӕд йӕ педагогон куысты ӕууӕлтӕ цӕхгӕр аивта. Ныр сабитимӕ кусы ӕрмӕст практикон ӕгъдауӕй, бындурон здӕхтытӕ, тактикон ӕмӕ хӕцӕнгарзӕй архайыны цӕттӕдзинад, медицинӕйы бындуртӕ. Молодежи надо сейчас показывать практически все те занятия, которые прописываются в книгах. Для этого есть все условия. Даже Борис Кантемиров тоже предложил свои условия по тактическим занятиям, по тактической стрельбе. То есть это все сейчас в наших руках. Будете работать? Конечно, буду работать, иначе для чего я нужен? Бураты Давид ахӕм хыз быйы фыццаг хатт скъолайы йын куы загътой се ххуыс хъӕуы, уӕд уайтагъд сразы ис. Ӕмбары, хъӕугӕ архайд кӕй у, ӕххуыс у ӕфсӕддонтӕн, фӕнды йӕ, цӕмӕй тагъддӕр ӕрыздӕхой сӕ хӕдзӕрттӕм. Давидӕн йӕхи фыд дӕр ис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынаты, уымӕ гӕсгӕ йӕ фидарӕй зоны, уым райгуырӕн бӕстӕйӕ ӕххуысӕн стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый. Когда мой отец приезжал со фронта, он мне рассказал, что каждая вот такая небольшая гуманитарная помощь, она там очень сильно ценилась, и каждый солдат был очень сильно рад этому. Будь то носки или те же самые сети, мы тратим на них, ну, час. Но там это будет очень огромная поддержка, очень сильная поддержка. Ацы сусӕггӕнӕн хызты руаджы бирӕ ӕфсӕддонты цард бахъахъхъӕнын бантыст, уый зонгӕйӕ сывӕллӕттӕ ӕхсызгонӕй архайынц. Стӕй ма зымӕг куыд хӕстӕгдӕр кӕны, афтӕмӕй канд кӕрдӕгхуыз хызтӕ нӕ, фӕлӕ бийдзысты урсытӕ дӕр. Ацы хъӕугӕ хъуыддаджы архайынц скъоладзаутӕ, пенсиисджытӕ, стӕй ацы цаутӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон. Йе ххуысы хай бахӕссын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Ам ис ахӕм организаци «Согрей солдата», кӕцытӕ рагӕй йӕ спецоперацийы йӕ райдайӕны ххуыс кӕнынц ӕмӕ уыдон нын абон феххуыс кодтой, цӕмӕй мастер-класс скӕнӕм. Иннӕ скъолаты дӕр, стӕй колледжты дӕр, институтты дӕр ацы куыст кӕнынц. Ӕмӕ ма бирӕты фӕнды, ӕмӕ кӕй фӕнды, уыдонмӕ дӕр бацӕудзыстӕм ӕмӕ мӕнӕ ахӕм урочытӕ сын сараздзыстӕм, цӕмӕй сахуыр уой ӕмӕ сын дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм материалтӕй дӕр, стӕй мыййаг ма сӕм исты фарстатӕ куы уа, уӕд уыцы фарстатӕ сын дзуапп дӕтдзыстӕм. Адӕмон фронт дарддӕр дӕр ласы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ гуманитарон уӕзтӕ. Уыимӕ ма активисттӕ аразынц уавӕртӕ, цӕмӕй фӕсивӕдӕн фадат уа ахӕм хъӕугӕ хуыз бакӕнынӕн. Се ппӕт дӕр архайынц иу ахсджиаг хӕс сӕххӕст кӕныныл, фӕуӕлахиз уӕвыныл. Гукаты Иринӕ, Гайты Аленӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ ӕфсӕддонты фарсмӕ балӕууыдысты республикӕйы ӕрыгон цӕрджытӕ дӕр. Чысыл хӕрзгӕнӕг Алыккаты Михаил, дӕсаздзыд лӕппу, йӕ хорз хъуыддагӕй фӕхӕстӕгдӕр кодта нӕ иумӕйаг уӕлахиз. Бавдӕлд ӕмӕ бирӕ рӕстӕг цы ӕхца фӕстауӕрц кодта, уыдон радта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Цы сразӕнгард кодта лӕппуйы ацы фӕзминаг архайд саразынмӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дӕсаздзыд лӕппу Мишӕ афӕдзы дӕргъы ӕхца ӕмбырд кодта квадроцикл балхӕнынӕн. Фӕлӕ йӕ хъуыды фӕивта, цы фӕрӕзтӕ фӕстауӕрц кодта, уыдон сфӕнд кодта сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн арвитын. Скъоладзауы ахӕм хорз хъуыддаг саразынмӕ сразӕнгард кодта йӕ фыды дӕнцӕг. И после того, как прошло день рождения, папа несколько раз включал новости. Каждый день он их смотрел. И вдруг я понял, что квадроцикл мне сейчас не понадобится. Понадобятся деньги тем, кому они правда нужнее. Я сказал, давайте, пожалуйста, если вы разрешите, не то, что мне я хотел купим, а отправим эти деньги на фронт. Ребятам они нужны, чем мне, бойцам. Ӕрыгон патриотӕн ӕппындӕр уӕгъд рӕстӕг нӕй, фылдӕр уарзы гӕххӕттимӕ кусын ӕмӕ фокустӕ ӕвдисын. Йӕ царды ахсджиагдӕр хъуыддаг та у спорт. Миша тэквондойы ныридӕгӕн архайы ӕртӕ азы. Фидӕны мӕ фӕнды тренер суӕвын, зӕгъы лӕппу. Йӕ тренер Дудиаты Мараты фидарӕй уырны, йӕ хъомылгӕнинаг ӕнтыстджын кӕй уыдзӕн, уый. Удӕй ӕмӕ физикон ӕгъдауӕй хъӕддых лӕппуйӕн ма ис стыр ӕмӕ фӕлмӕн зӕрдӕ. Когда я об этом узнал, я еще и с матерью его разговаривал, я очень удивился, и действительно это было очень приятно, когда столь юные дети, в столь юном возрасте понимают то, что сейчас происходит, и поддерживают. То есть это действительно большие патриоты нашей большой страны. Мишӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн хӕссы йӕ ахуыргӕнӕг, дзуры лӕппуйы мад Дианӕ. Йӕ ахуырдзауы ӕрхъуыдыдзинад педагогӕн йӕ зӕрдӕ бацагайдта. Светлана Фадеева куыд радзырдта, афтӕмӕй Мишӕ фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ хицӕн кодта йӕ уӕззау зондӕй, цымыдисдзинадӕй ӕмӕ патриотизмӕй. Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтӕ бинонтӕй рахӕсгӕ сты, зӕгъы сылгоймаг. Я рассказала об этом детям. Сывӕллӕттӕн ӕй радзырдтон, литературӕйы урок нӕм уыд, афтӕмӕй ныхас кодтам Минин ӕмӕ Пожарскийы тыххӕй, хӕларзӕрдӕ адӕмы тыххӕй. Уыдон зын сахат цӕттӕ вӕййынц баххуыс кӕнынмӕ. Бирӕ фӕрстытӕ уыд сывӕллӕттӕм ӕмӕ сын ӕз афтӕ зӕгъын, зонут ӕй уе мкъласаг, Мишӕ дӕр хӕрзгӕнӕг кӕй у, уый, цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ фӕстауӕрц кодта, уыдон арвыста сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ, ахӕм хорз хъуыддаг сарӕзта йӕ фыды дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ. Мишӕйӕн бирӕ хӕлӕрттӕ кӕй ис, уый ӕппындӕр диссаг нӕу. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссары. Йӕ хоимӕ иу къласы ахуыр кӕнынц, кӕрӕдзийы ныхмӕ дӕр фӕвӕййынц, фӕлӕ се хсӕн фидар бастдзинад ис. Цымыдис ӕй кӕны политикӕ, ныртӕккӕ дунейы цы цаутӕ цӕуынц, уыдон зоны. На обмундирование или на экипировку. Сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ сын дзы экипировкӕ нӕ рацӕудзӕн, фӕлӕ адджын сихор скӕнынӕн рафаг уыдзысты. Ахӕм хъуыдытимӕ ӕрвыста йӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Куы йӕ базыдта, ӕрмӕг исынмӕ йӕм ӕрбацӕудзысты, уӕддӕр нӕ разы кодта. Ӕз сӕ уый тыххӕй нӕ арвыстон, зӕгъгӕ, зӕрдиагӕй скодтон ацы хъуыддаг. Миша хорз хъуыддаг кӕй сарӕзта, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕны. Йӕ ӕххуыс ӕнӕмӕнг хъӕугӕ у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Цы фӕрӕзтӕ сӕмбырд кодта, уыдон ныридӕгӕн бынатмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты. Уазиты Зӕлинӕ, Лейсан Диардидзе, Суанты Алан, Кокойты Илитӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.